Somebody say amen. Amen. What a beautiful day that God has given us this morning. Amen. Amen. I think I'm going to tell you to something on the time. I mean, to let you light in the time. Tell we know it's too late in the time. Pay on my son, you touch to my father, and like one touch away from you. Amen. For many, I tell you, whatever to love in the year, I will find labor. Follow family later. Amen. Yeah, just a bit there. It's a family later, and need no friend town. I hotel, I see lo mana o mia lo fata lofa lo matata ata. Amen. Ala swina la tato pese netao. Now te vala wina oe eti ave fata lofa penta ate lima vago foi pese full foi.
heute, Father, we know sua família.
Aki motu sia of tangalini tayo. Jesus said, all who are heavy laden, come unto me. Nene tayo te balawia oe, afayo yese mana oma, o ya te oe nene tayo, o loa manoa luai. Whape nao na e sumai, time of a women oil in Italia. Tatos too far tasi, or the midway. The word of God says there is power in numbers. So if you have a need, I welcome you to the front of the altar this morning. But you need to stand by faith and declare his promises. Because God says, I will take care of it. But our faith activates God's favor. And though it may seem that we go through the darkest of our trials, he will allow us to go through those trials to get to where we need to be. Amen. Yes.
Now let's go and pray for in the mighty name. Amen. Amen. Let's go and so papito mo machotina. Amen. And we love now so sama so papito mo tina. Amen. Tina. Amen. Tina. Pete Tina midway. Pete Tina siasi. Amen. Tina. Amen. Yeah. From time for a Tina Maluenga. And we love in Natatole Mafuselani Tayao. I miss a great time on Maluenga. Onole Nea Vanoa Fa Aro. What's we know my love nature my Tina. Tai to sounding and later out. Amen. And moi lava ole officer of Tantina. Onale Tofinga. I ale yoele lele aonale sua. Why one day it's a matter to all on. Amen. Papela on the day. Oh, for you over Kele, follow calmly, Amen. I hope Tyler to never know. Matzo, fear of being unto my hotel. I'll not yet also it's a ingo to Saulina. Fapelo, I got to tattoo of Tangle and entire swap from my lawyers to Keriso. I'm Maisetina Siasi. For those of you who are visiting with us this morning, thank you for making the time to come and fellowship with us this morning. Your presence is a blessing. Amen? We welcome you into his house here at Midway Salmon Assembly of God. Praise the Lord. And once you visit, the next time you come back, you remember. Amen? Amen. We have a lot of ongoing members that I see this morning. Welcome, welcome, welcome into the house of the Lord. Now moving on with our program. Yeah, it's another part. Oh, before I move on to the offering, thank you, Officer Maptana, for this beautiful gift for our women's ministry this morning. God bless you guys. It's gorgeous. It has, I know a lot of us women in Armutama, we don't need the chocolate, but you can give it to me because I'm not anal about my chubbiness. But God bless you guys. Thank you guys so much for the gift. Amen.
How many of you are excited to give this morning? Amen. The Word of God says, give and it will come back to you. Pressed down, shaken together, and run it over. Amen. But then there's also the tricky part to that. You have to give. You have to be a cheerful giver. Amen. So I encourage you this morning, if you don't already know, we're in the process of our building. Praise the Lord. Our building will be standing soon, and so let that motivate you this morning to give to the ministry, to the work of God here at Midway. Amen. God will bless you. I won't bless you. The church won't bless you. Pastor won't bless you. God will bless you according to what you give. And if you give with a cheerful heart. Amen.
Papenana avea ia ma le ala mai tato le kole tua le ni taia mai spati mo Yesu. Praise the Lord. Ole au tuna leas. Laso tina ya be oima. Tina a mi ole. Ke lo oe wala ona piki oe tama lo na tai koi ko ya. Lawa mi. Amen. Mai to tele fide a mi ole a oe. Fasi si oia lato umalaba. Ona winga sili oe. Praise the Lord. Sili oe letina a miolele. Ole tamaya ropa ya. Nalela mau maisha tu mo tato neta yao. Tato no tato teo ele tu o tato. O sini mata mo mo tina neta yao. E se tani o luma tato te. Pai tama te i ko luas matol.
Tatu koe tau mai tatu Samoa ia. Tane kai katoa. E asa o whai o ia whātasi matoe ina o reno. Whai o ia kofu lino. Whātau wai. Wa atu koe pusi. Ole maa losi. Tau o ia mai foto. E lona launa o whaiwa le tula kono me lofa. Ai o ia e ka tionga lona ai. Le ai. Panau. Pataya. Tane. India te. So tele india hio le le. A oe pasi siri oia i atu uma. O le matau o pia o te pero ea. Mea matau waare la stei. A o papine o pataku ia i oa. I ia lawa oia. Atu ia te ia le kua o tolima. O ana ngaro e ma foi e vi i ai ia i whai toka. Ia whamani o aile tua ele. E te mina la la tuka ia le neita e au. I le pai ufuna e do se kuma tasi. Dua se kuma le onu. Kua tautala o ia marikoto o inona laula o whaiwa le tula kono o le lofa. Mai o tautala o ia marikoto e ilona laula o whaiwa fo'i le tula kono o le lofa. Ole au tuku ko se manatu ko te atou le netai au le mafutanga tina. Ole tina e koto e tumu i le lofa. Ole tina e koto e tumu i le lofa. Pomo. Pa iukuna e lua sipuma le tolu te iho i le pa iuku e lua sipuma le lima. O ina lo ta ua mai ai le tina e tumu i le koto e tumu i le lofa. Ma mai e iloa le na tane i le mea sa whaki ai toi e ina. E maa fua mai ai. Ia oe tina. Amen. Ole tina e tumu i le poto e tumu i le lofa. E whau tauta e a lofa fo i lona ai. Amen. Tina i le neitaya. E wala no filia oe tama oe tina poto. Oe o tina rofa, e rofa i lau tō lua, e te rofa fo i lau whanau, e te rofa i lau e kāle sia, asea, o na oe o tina poto. Amene, tina e tumu le poto ma le rofa. E rofa i lau na ainga, e iloa na tane i le mea sau wha i aito e ino rinu. Ana e isti ngā e le, pi le popole, i ofu la e eilo na tō lua. Amene. Arau o te whautua i atu oe mau e iloa alau tane i le mea sa whai atu. Praise the Lord. Oi, o se kolua. Se kolua iui. Amen. E iloa alama roto o lua i le mea sa whai e matagasa o na oe o tina e tumu i whai melele. Tumu i le rofa, asa o na oe o tina poto. Amen. Le ai esi ngā kako sama balea se tulo. Praise the Lord. O oe tina koto na leta ua Solomona o le tina koto o ia na o le tina e tumu lona lona whaiwa o lona roto le upo le atu. Amen. O tina na koto. Praise the Lord. O loe me ka fose. O ngā ilo e kinga. E loe whatama. Praise the Lord. Amen. I le vaiukuru na e lua sipuma male tolu se o le lua sipuma lima. Mai o le malosi mana maru e whai o ia mona ofu ia o ato soa foi o ia i le aso rumana. O le ofu, o le mamata. Praise the Lord. E leo le ilo le ofu. Amen. Tina, e leo le ilo le ofu, a le ofu o le mamata.
Amene, o tā ua e au sitemi o sola, o tātou, o tangata, ua whanau wina i tātou i le upu o le atua. O tātou o tangata o whanau wina, ua whafo wina o tātou o langa, e te ofu le mamamu o le li. Amene, ao i nai mamamu. E ki kau le keua, tina. O pēa e rifo ai oe, e muli e kwane mamamu o iopa i atu. Asia, ona oia tina e poto e tumu le rofa tu noa le tu asia. Ana na ia te oe le tu. E ia te oe ke riso Yesu. E ia te oe le mamamu le tu. Amene. A ki ngā whana le se mamamu. Te ia ka mkutiki fōi. Amen. Nā ke loa. Praise the Lord. Whamai ofu la tō le mamamu. Amene. E lo le te ua noa e tina. O le mamalu. Amene. Tātou o whanawhana a le atua. Tātou o tina e whasino i ai. Le manuia o le ainga. A le leina le tina. E manuia le ai. A le lei potama. E manuia le ai. Asia, o tina e tilo so se mea. E vava ai so se mea e whare tonu. O le ainga. O le tina e poto. Tina e tumu le aro. Amene. Man ngofu mai mai mako ai mai le fiku. Se i hoko mai ale teimu le ne. Olo tu mau pele na lafa. Praise the Lord. Te ua le tau tala matu aina. Au ke rofa wha maau yasu. Nanga lo tau tonga. Praise the Lord. Tina o oil tina poto. O oil tina e tumu i le rofa mareo le ne. Pamai o baila na whanau whaftai atu i atu. And we are tina to tele la whanau. Koe sele ina o lato manuia. Asia o oe tina rofa. Oe tina e tumu le poto o malata mai le tua. Whao wina o tau le mamamu le li. Asia na oe tina poto. Mai e watu la whanau whaftai atu i atu. Asia iwa masina tau o veina la whanau. E leo se mea whai ngō kia tina. Nā ua e o oai pariseu e se ai marimari ono o lau whanau. Tina e tumu le poto, tumu i le lafu. Lua. O tina e tumu i le poto, tu mau le lofa. Maua nā e whai koe losu marifitu. Mare luas kumana. Tatu pai tau mai vei koe losu marifitu, mare losu marifitu. Ia. Wa ai o ia ngā ruenga rona aina. Le ai koe o ia ea ai pai ia. E tūpula i mai lana whanau whaktai a te. Lana tane poi e vivi. Mai ko lana tane poi e vivi a te. Praise the Lord, tina. Le o oe le whai titia lau ngā ruenga I tono lo ai. O tina e tumu le poto, ma tina e tumu le rofa, mai e tūla I mai lana whanau o whaafatai a te. O lana tane poi e whaafatai a te asia. Ana sosa ka maa rofa e I rofa whaafatai. E le ngā sau whaita mama ai, se I tulo, ai tau ona sau se mea le lei lo fonga ma lo fonga asia whaafatai le tina. Tama whaafatai tina. Te lea teimina ar tātou. Te wa ia ma tātou. Tātou ai. Amene. Au le tina lava lo kuka lava I telo te. Tina nau e aia nafi ka pingonga ka maari whai au. Amen. Praise the Lord. Te I le tama fo I mātou tāno te whai aso I nafi. Praise the Lord. Ai sea mātou tumu le rofa. Mātou te vivi I atu o tau tina. Ana o le tūtele o tamā o le rofa. Amene. O le mea muli maua tai koe luas maraiva ma le luas pulmartas. Praise the Lord. Amai to tele pine a mi o le leila to au oe. Fasi di sili oe ya tekila to uma.
o le matanga o pia o le pelo lea. O le mea whātau waa le lale le. Praise the Lord. Mai e tō tele whine a mi o le le la tō pāpai. O le kamanga ke o ai, ka whai ko ilanga ia tene. Amene. A ele I whiwhiria le kamanga le ngā kamaika. A oe leo e sau whai mai. Whasi siria oia e lato. Praise the Lord. Amene. Whasi siri oia te lato uma. O oe o tina e lana le. Praise the Lord. Oe o tina mata o fi. Hallelujah. Aisia. Sa me warai ona vea oe tina ma tina e elele. Ano tina lai tumu le mama. Praise the Lord. Tina e tumu le mamalu. Mai ole mata o fie ole me pelo le. Amen. Kile pikia na ko ai no spa pa ai pos ole. Pikia ora na me. Praise the Lord. Na iskinga e pi fa ma o lunga le na ko ole ka. Amen. Ai o ye ya lofa. Praise the Lord. Ara fa mai I poto Solomon fa mai o mata o fie ole pelo le. Amen. O mea whātau wāre lale lei, a whine ua matau ia io. Amen. O le mea tā ua lei mo le tina matau. Mai o tina matau ia io, o le tina lea te tumu le mamalu, ma le poto mai le atu. Amuia se tina e tumu le rofa, e matau foi o ia ia io. Ana o tātou le nei tai au, ina o tātou whaaraina, ma me tātou o tina poto. O oe o le tina le lei, o oe foi o le tina e matau ia io. Ana le matau ia io, mai te le sa whae mai no fua le nei tai. Aisea, ona o oe le tina e tumu le rofa, ma poto, ona o le rofa le atua i ata. Amen. Tina le nei tai au. Ia aua na nei aso uma lo ola mo lo soifua a o e soifua I lungo le nei koa ele ia vea pea oe o tina poto. Aua ni e so muli aia e alu pe lunga. Amen. Mata o pie ma mea unga tātou te whai e tono ngā wenga le atua lei o tina lava e tau solo mua a le lei tina ele lei fu tama. Ana ye foi leo me ai milo ele o mi milo ai foi amaru. Amen. O le ala va ma ro se lo e mi milo a. Ai ave o ma tina lofa. Tina poto. Fa pena ona e matau ia yova. Vai e batu ia te ia fua ona lima o ana nga fo e vi ia ai o ia e faito. O la nga luela e vi ia ai. Lo foa ia vi ia ai oi. Lo wola e vi ia ai oi. Aisia. Ona oile tina e tumu le poto. E tumu le lofa tu noa le tu. Nei tai au tātou matana tina. Leo I nei tātou tina whareana. Ia kukuna le atua mo tātou. Ina ia pēr oi ma tina poto. Ia tu mau pēr le lofa. Ia vea oi matina e te alofa moni, lau tūrua o la whanau, o alawa whawhita auni, ma me o mai o tātu o la au au nei lea tua. Tā ua rau kumau. Praise the Lord. Ka maoni lea rii, ka mami ai lea tua ia oi mau. Ia na tātu tuai whatasi mai nei tai au, mole tātu matama, au tuko tātu whaili, tātu tulai mai lunga, Sume stato pese tato au nei tai au mai tato au nei tai au na tai lava tamai ma to te ia la tio le nei tai au o kusa muluina le tua mora panau le nei tai au ai mese o le aso tina ke ma to e nei aso e ia I wanga le nei le tua e matana tina le tai tai. Mai se o tina umalapa o nei kalesia.
We foi o fai na se vai de tai ao le ni. Ina matu foi o matu vai o matu ta pia se le nei mai ati. Matu talo le ni. Amanuia la fanau de tai. Ono la sua conheci. Amém. Amém. O Senhor está do PC.
Bea tōma whamarianga i o mātou roto. Ai maiso nai tina o asesi maile ne tai ao le tu. I o atu i aile ma malu o na o pio i atu ratu. Au tu ua le ele o lato pae le tua i e o manuia mai o lato tua. Se o ipu le lopi o lato pae lo matu. Ato toa lo whamalo longa i nei tina le tua maua o lato tino. Le tua e sila fia mea. Le lawa so matu malosi le tua a mato te tuina atu tina umore le karesi. Yo lava a o lo mato tapai. Whamanuia le taitai tina malonga o pisa. Ai maise o le tina ia te wisa le tua le Mātou te talo te maile ne tai au. Mātou si whakatoa atu lau o ona ia le o pēsi. Ta otu ai o ia i whare mai le tua i ne tai. Leo whare tonu le tua i tino. Ta whetu i eiro mamaru. Ta whetu i eiro siri siri. Lau whamalo longa ia te ia le tua le le tai. E iai lo wanga le lei mara oro. Whaftai le tua i lau whamalo longa. Whamanuia i lau whanau le le tai au. Mātou umarawa i la loi pole nei whare no mātou tamai. E iai lo manuia le tua i lunga ia te lato. Nei se o whakapana. Amen. E whamanuia e se tinani. Via lawa le asu tinai a te oi nei tai. Hallelujah. Elelei le tua.
kapati jama. Yeso, naya ingole pun dek cayau. Yang nak dia apa terus tu pesena nanti, nanti dia orang mono, nanti dia orang pes. Mas kapati dia tu dek cayau, orang saya dia beli, lawat cuma tu cai apa boleh. Ya, lawat curi, uswah ya sauler cemai, ulur Cina, ulur ya, belum membeli jatuh panau. Oh, the TV dah, kalau beli sesuatu, buat lo ini kamu. Rowena motor. Benina Ponasue. Silifu Asawa.
Muy mata, ale fai. Miriam Timmy. Ana tu fuala. Yeah, boy. Rachel tonight. Tala, Talita. Christine Mumbai. Marie Stefan. Taofi Neymar. Tua boy.
Sarah. Yeah,